Pari mama ibe madamunna yengduna lay. Rasi machada asamba minok ama nokladuna paukum pirai. Ibungwa nama aise nupi ni nupi. Nupi ama oinane nupi ge waba khangi. Nupi masaduna phauramgadaba chainado ima suloina khangi. Adubu Pari nungaitana ima Rasi adumang noaga hairai. Ngasigine aikhoi miyoibana semba khunai asida aikhoinane anouba chatnabi amamuk sembada imana karigi yaningloi. Ima laibak thirabi mahakpune aigi sagai sida mau oinane imana harauna lausingani yethoiba. Pari mamagi itha thajadaba paukum aduda thamoidi pungpen penjakre. Rasi machagi apambani khanduna anuba mamau oinaba hainaragi haiba wakhalsina lamjing oikre. Mathangi numitu kusi arunga wari sanari. Khangdreda tawrise anudi kamdawri nungairiba natra. Aisu uhangdugi pakum araibadi oidri. Mata singna nganbabu kawraba zala. Akawba haibase leiramnadi awaba haiba amamu tung inaraklamoi. Kusi nang aibu sauribra. Kari matangino. Wahangduna mo ikaiba piribra. Kusi no fetawna kumai. Hukse leptabi nupigi mapokta poklubana ikaiba piba ngambagi thawnasu leijade. Phone thamora. Thamninglabo. Arun khumpham khangde amuksu phone gi screen da yengi. Kari khumsige khalingai kusina makha tarai. Dangan badi kamdore. Malu hongdore hairami moi babana kayam walige. Kusia nganbana anu hundoklamlaga atopa nupi amaga luhongbada harauna yarakani khanbra. Ai khangdeda dudi. Nganbagi mafamda lairise anubu nuksibase kananasu mahut sinba yaroi. Maduga mananane anuda fauriba nuksibasu kananasu mahut sinba ngamloi haibasisu kaubiganu. Nusina chakna dana tawrisini. Khangdreda moigi khanbadane ai wadaba ngamde tawrisi. Aisu anugi khanbadani warisi. Aduga madi nupini. Hoi, dangan basu waramgani. Adubu anuna helamgani sinatra. Da arun warasu kaplasu ningthau machana kapaga lairabi amana kapaga khenabani. Hoi, mayamgi mafamda khenana urambadi ai. Adubu aniduda fauriba nusibadi amakaktani. Wari ngayak sanaraba matungda anidu phone thamnakre. Ngasidi tha thajadana nganba arun hoirumda laame. Arungi mamana arungi kada karo haiduna arungi katamna karai. Nganba ubada arun harauna bye lao chango. Nganba nokmi tawduna arungi famungda famthaduna wangang lai. Itaw kaubada makawi makhadi tarakte. Nganbagi matawda arun khanglei karigumba amadi hainingi haiba. Kaidawre taw nangna hainingli daw hekta hayo. Anu hoiromda amta chalusira. Arundu ingangakna hojiklo kaidawbano. Mane ai mangonda kainoma sum hainingba. Arun makha tade thuna magi dress tu change tawthoktuna anu hoiromda lai. Ngaihaki matungda arunna phone tawduna khusibu kauthorei. Khusina dangan ba kai leirage nang aigi mateng amta pangbigira. Is kai mateng no ne pangthoklaga loire. Ngan ba magi pocket tagi chi ama lauthoktuna khusida piraduna hairei. Se chithi se nangna anudam ta pibiyo. Aduga ai sida la amede harunuko nanga thingnabani hayo. Khusi ngakna aduna kai ginu dangan ba. Ngan ba nukmi madine ai se yamna nuksidabani. Madi ai ubase yam sawbani. Man undaba aigi saktamse ai magi mamangda utpa pamdaba. Arunga khusigadi nungaijade nganbagi adukumba matawduda nganba makha tarai. Aidi mabu thamoi sengna nuksiruri. Nuksikhini punsi sina lai makai. Aduga mana aibu nukside haiba wahaisina aigi thona oiduna ai hinglibani.
nganba ihaurakki tawramba pirangdu mit khaptuna manghanaba hotnaduna makha tarai adubo manadi aise angaubani khalamgani kusi nganbagi matawduda kuina wari saradi nganba kaplani khangladuna samjilai yam hena su khalunuda aisu yumi kanamta lehaude changnaba tawrage hoi hoi changu kusi sithi do lauduna mayum changdabi anu hoirumda hana lai anu sumangda cheng khaiduna leirambaduna prap changsili laira ado kainom haigena haidrasu haira o kaino dangan bado wa haiba loijingai anuna marak thali khusia amanba lamaigi amanba warido ai taba pamdrida kawgi khana kaw patamlabada nangna aibo mu ningsingbagi ipakta irak hanbiranu khusi da nungaitana hoi fare nangna dumna khaladi ai matung hairarogi khusi nganbana pirakpa sithi do puthoklaga se simadi loksilo mana pirambani matungdadi ai amu magi pau pura aroi anu upai leitabagum khusi da tatu yengduna lei khusi na namduna piramlaga farese pahoro aisu chalagi khusi su thokibaga anu magi katamna changlai se do hek faktokpaga ure nganbagi tanana macha khaina iriba khui tapna hangdoktuna anu sithi edu paba hawi nungairi bai bo hangdi hangsaning bani adubu wahangdudi kanabadi leitre nungsigi hidendagi lapchakhibani adubu kallaba matamgi ichelna tawthabiki aibu nungsibigi manaktagi lapna na thaiduna thambiramne aibu ubasu phangloidaba mityeng amagi wangmada hiden amada itomata mapoksimagi nungsibi nafamda karisu piba ngamdrabasu hanglaba thamoi ese kanadasu lanthoklaroi matam supagi oina ningsing mami oheurabani nangi daba khaktuna thamlabani ko anu dadagi thawai nangi matam amagi khongloi nganba anu sithi edo pabaloiraga tarakanu yade mitlu pirang lamhenbi pirang masinda su sonjari punsi sinana thairabasu akau bagi lairol nungda chalwabasu ifamdagi nahake saktambu akan banung lai kayana humduna pokrabasu munaidana lairi yengasisu aigit moila kanungda dada mathangi ayuktu mema kaithelda punaba manama singkhara semdok sadok tawringai thongkalomdagi ahal khara oiba nupa ama changlakpadu urami mema tawriba thabaktu thadoktuna nupa adu munna yengduna lei nupa adu su yoksilaklabada nupa adu na tapna hangai ichelbu ibema anubu pokpi oibirabra ahoi mani tada kana oirabano ibema aise ibema nadi khanglamgadra khangdre nganba pokpa mapani mema nokmi oh tada icha nganbagi mapa oireko aidi hana khangja hodre warobiba yadeko hekta kakhatpiro phida somda mema na thariba phida duda ranjan kakhatuna phame adubu masadu ihai hainadabagum matau amadi aduma uri mema imungda onsinduna bema nangbu cha glass amta puthorau ne hey ranjanna yarni ibema tawbiruranu wana bani cha glass amakhak lonbabu awaba thabaklada thakisi tada ranjan makha taraktre mema na hoina wari hodorai tadana ithayek thajadana lengbirakpabu kari leibibage sumna sum lakbibo oirabra hanglakliba wahangduda ranjandi yanglen seruda panbagum thokle aduba tapna khumai ibema manglam chata nabungna soikhiba yawrabsu khoikhalin kha thagum siko me mangak chanana kari matang oirabanu tada nachanbo bapta bangam sadre tanjadu da anu cha glass ama paiduna puthorai ranjan ubada anu khutta pairamba cha glass adu takhiba khangaude
Me ma Ranjan da yenglambadu machanupi da onsingduna ihe tamna yengdana tawba yadrane be manangbo anu ithak thakatna ima aido khongpham khara chahawdabani soikibani yani ai mololaki ma hoi hoi changu changu amu helolo anu na imung da changi tawbaga Ranjanna ibema anu changi tawrambadu chapleptuna Ranjan da yenglai Ranjan makha tarai ichagi mafamdane ipa yam lale ipagi khata hodaba wakhalnane ichabusu asiba mingtholawgi honarure mema hajikta da wakhal khare lai madudi magi machana hu thakluribadu Ranjana karigumba wahai khara hairamlani haibadi khangle anu achamba minok amanoktuna babung madugi de kaisu khalanuda nasasu nungaitaba leijade Numituda pabong na hairambado achumbani Ranjan ikaina nonthaduna lei ikai ni Ranjan wa makatarai aigi ichagi nuksibada ipa maithire aigi ichagi thamoida fauriba nuksibase ichana natana kanana su mahusinba ngamloi Ranjan wa ngangna ihaurakli mitnugi pirang adubu Ranjan wa makatarai adunane Ichana aigi ichagi punsibu amukta de kanbiyu ichana ne aigi sagai ki mau oibiyu me amada mo onsinduna Ranjan wangang lai ibema nangi nasase aigi mau oijarage masi matangdi ichana yaba bibiyu ne me ma anuda munna yenglai Ranjana hairiba wadugi paukhum oina anuna babung ising ni haiduna gali da selebe ising do thakpa yaba oide Nachadi gali da chenba machu olaba isingni aina maram oiraga senglaba punsida machu amu sangjinbado ai pamdre ipagi bema nang ipabo mu ikaiba piranune babung nachabu ngapiyu ipagi bema iyai da satpa thambal matabu nithijai khalubase ipa lale ne ipa ngasi di khangle iyai da satpa lairang tharik thasu phajai haibase babung hanbiro wafamdugi matangda amuk yumsida lakpiranu anu changkhige tawbaga Ranjanna ipagi ibema ipa ichagi khongpaiduna hairabasu hairage aigi mutkhigadauraba sagai do ichana amukta dikanbiyuba anu thunamak imungda changkhre Ranjan upai leitana me madu ansilai fare adudi ai amuk chalukhige adubu aina ngasi haijaribase amukta dikhanbiyu Mema paukhum piba nangjingai Ranjan thuna thokre me masu Ranjan ki sakpham du nungaijadana tatu yengduna lehawi nungthilgi matamni Arun nganba hoida laktuna nganba ka wari watai tawri Arunna nangbu nasaga kaisu tawdraba Arungi wahangduda paukhum pibagi mahut nganba wahang oina hangi bai sithi do logre habra pagre habra Arun kumde adabu nganbana hanjin hanglabada Arun tapna kumai ahanbadadi saurami hai ado namdana di pirami hai paba padabadi khangde ado paramgani haina di khale nganba wahai amata hairaktre tumina laikre Arunna nganbagi masanomduna bai ka hena su khalanuda nganba piroinana nofet tawraduna khummi bai ai kaisu khandida kaisu thoknadaba mangoda aina kari khanduino nganba ihaurakliba pirang taraktanaba mamaido koilai leiduna yengi Arunna bai kaukthokpa tamnase ningsingbagi kanabasu leitaba wariduda hanjin ningsingudana punsibu hanba chumbrane nganba tarakliba mapidu taithoktuna hairai bai ma yam phatte anu si yam phatte pukchel pikpa matawna thamoi kanba sabani ma lekha tare haiba apikpa wakal sina lamching oiduna thamoi kanba sabani nganba tarakliba pidu amuk taithoktuna makha tarai adubu ai khangi aigi punsina hingli phawba ai khange aigi punsi sisu magi nungsibagi mairina kemju phaw sakani haiba chaksasanu kemju phawba chaksanu bai nang adumaina kayam koina hinge haibano nang na yumsidagi mapal thoktana kayam koina mirot amagum legi haibano bai aina ngasi
ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨꯗ ꯚꯥꯏ ꯅꯪ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯈꯜꯂꯨꯗ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯔꯨꯟꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯟꯅꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯚꯥꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯄꯦꯟꯅꯕ ꯑꯩ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯀꯞꯂꯁꯨ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯗ ꯅꯣꯛꯀꯦ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯟꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤꯁꯦ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯑꯩ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯑꯣꯛꯀꯦ ꯚꯥꯏ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯍꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯞꯂꯕꯗ ꯑꯔꯨꯟꯁꯨ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯋꯥꯃꯩꯒꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩꯆꯥꯛꯅꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯅꯤꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯩꯈꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯩꯁꯥ ꯇꯂꯥꯡꯕ ꯃꯩꯔꯤ ꯊꯣꯛꯇ ꯆꯟꯅꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯇꯥꯡꯒꯣꯏ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕ ꯃꯩꯆꯥꯛꯅꯤ ngasi omduna chakliba nungsibagi mairi thoktana wangmaigumna me masu machana nganbaga naksinaba pamdre haiba khangladuna ranjala ambagi waridu makhata naruje adabu mema mipaidabadi nate ningol popi oirubana mikup khuding awabagi polumdi kokthakta nallibani amuksu mama ama oina macha ningol na yumnak sagai onduna sagai amagi mau oikiba pamlibani अदुबु दाखम तारबिनी खलुबदा थौना पुंबा अमु मांखिबगुमसु तौरी रंजनसु माना उलुबा मतौदुना इकाइबा हेमनबना अदुक थुजिन्ना नमहाई हाइबा तौसिलुद्री अदुबु अमुक चतुना हाइरगी हाइनदि खल्ली नोंमा नुंथिल वाइरम अमा मे मना कैथेल चत्तबा नुमितुदा थोंगालोमदगी अहल ओइरप तौरबी नुपी अमा मखुत मसा हाइरदुना अनु होइगी थोंगाल तमना असाउबगी सक्तम उतुना चंगलकपा मेमना उरमी सुमांग यौरबदा मेमना वा हाइबा भाव नंगद्री नुपीदुना याम साउबा मानबा मवंगदा इना ओइबेमा युमसिबु अनुगी युम नतब्रने